Hola, ¿qué tal amigos y amigas de YouTube? Les habla de nuevo el Caminante Astral. Muchos de ustedes presenciaron el eclipse total de sangre que se presenció el día de hoy. Considerando la fecha en la que estoy subiendo este video, claro. Muchas personas se tomaron la molestia de capturar este hermoso momento, probablemente para cuando lleguen a una edad mayor, puedan recordar con mucho cariño aquel momento en el cual lograron ver algo que no se veía antes, y que muchas profecías, muchas caricaturas tales como Los Simpson han predicho muchas veces. Yo también me tomé la molestia de capturar este momento, pero ¿ustedes qué harían si yo les mostrara un video exclusivo en el cual logré capturar un sonido muy peculiar? Sí, se los dejaré a continuación para que lo puedan escuchar y ustedes en la caja de comentarios me dejen su opinión al respecto. Si te ha gustado este video, te invito a que le des un me gusta y te suscribas a este canal. Actualmente ya somos más de 447,178 suscriptores. Muchas gracias. Los invito a que se suscriban a mi canal primario Security PC Oficial. Ahí ya somos 141,135 suscriptores. De igual manera, muchas gracias por su preferencia y por su confianza para con mis ambos canales. Yo soy el Caminante Astral. Nos veremos en un próximo video.